хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Таатта Томпо улуустарын бочуоттаах олохтооҕо мелодист, баянист Николай Туласынов төрөөбүтэ 70 сылынан дойдутугар Тааттаҕа Ыллаа туой байааным үһүс республикатааҕы күрэх тэрилиннэ. Манна оҕолорго уонна саҕалааччы уонна идэтийбит оонньооччуларга үс гран-при олохтонно. Ол курдук Чөркөөх салалтата уонна Николай Николаевич уола уонна быраата туруорбут бириистэрин ыллылар, уһулуччу бастыҥ оҕо 20 тыһыынчанан бэлиэтэннэ, бастаабыт улахан дьон убаһа сертификатын туттулар. Баян тыаһа наһаа чугас, истиҥ уонна сылаас эйгэни үөскэтэн, Николай Тулаһынап аатыгар тэриллибит баянистар, гармонистар, аккордеонистар үһүс өрөспүүбүлүкэтээҕи түһүлгэлэрэ үөрүү, өрө көтөҕүллүү долгунугар ааста. Өссө 2015 сылтан сэһэнэ-сэппэнэ саҕаламмыт, сырыы аайы кэҥээн-тэнийэн иһэр дьоро тэрээһин айар куттаахтар, байаан ымыылаахтар биир кэтэһэр, кэтиир күрэхтэһиилэрэ. Ойуурдаах куобах охтубат дьонноох үтүтайбан эбит диэни субу киэһэ наһаа үчүгэйдик өйдөөтүбүт. Сүүстэн тахса киһини түмпүт бу дьоһун түһүлгэ кэрэхсэтэр, сэҥээрдэр, ымманытар, иэтэр-куотар күүһэ сүҥкэн. Быыкаайык дьонтон саҕалаан идэтийбит, аат-суол суруммут баянистарга тиийэ кэлэн, биир ситимҥэ киирэн, сүрэхтэн тахсар тэтимтэн дьоллонор, музыкалыын суураллан хаалар ураты эйгэлэригэр сыстар көрөөччүгэ эмиэ чыҥха атын иэйиини үөскэтэр. Төһө даҕаны биир ырыа хаста даҕаны хатыламмытын үрдүгэр киһи олох сылайбакка наһаа үчүгэй олох ис дууһалыын сынньанан наһаа үчүгэй олох турукка киирэн бу бүгүҥҥү күрэс ааста. Норуот кини ырыатын, кини бу байаанын тыгын сүрдээҕин суохтууллар уонна сүрдээҕин олох убайбытын сыана биэрэллэр эбит диэн мин биир бэйэм наһаа долгуйдум уонна онтон наһаа үөрдүм. Павлов Александр Иванович чуолаан этиэм этэ. Бу кини оҕолоро наһаа үчүгэйдик оонньууллар. Аны 5 сыллааҕыта кини үөрэппит оҕото Владимир Володя онно оҕолорго гран-прини ылбыта. Быйыл кэлэн олох икки төгүл улааппыт, уһаабыт диэххэ уонна олох сайдыбыт аҕай, олох инники кэскиллээх ыччат. Эмиэ 5 сыллааҕыта оччолорго быычыкаайык Леня Алексеев арааһа улахан күрэхтэһиигэ бастакы сүрэхтэниитигэр барыбытын соһутан үөрдэн турар. Александр Павлов кылааһыгар үөрэнэ киирэн, илиитин араарбакка байааныгар оонньоон, күүстээх үлэ уонна баҕа түмүгэр Леня быйыл оҕолорго Гран-прины ылла. Николай Николаевич оҕолоро бииргэ төрөөбүттэрэ таптыыр киһилэрин аатыгар ыытар бу күрэхтэһиилэригэр сүрэхтэрин сылааһын, тапталларын, махталларын, туох баар уйаҕа сиийиилэрин анаан тэрийэллэр. Бу истиҥ эйгэ хас биирдии кыттааччыны ытыс үрдүгэр түһэрэн айхаллыы көрүстэ. Байаан матыыбыгар кутуллар ырыаҕа көрөөччүлэр ханан эрэ Николай Тулааһынап оонньуутун, ырыатын дорҕоонун истэн ахтылҕан долгунугар уйдардылар. Бу биһи бары биир кэмҥэ учууталбыт бары бу Петр Алексеевичка Ивановка үөрэммиппит. Ону оҕо сылдьан буоллаҕына биһи саҕана туох да атын кружок иин диэн суох музыкальнай школа основном баар этэ. Ол музыкальная школа бу самай чулуу баянисты тураллар. Особенно Коля өссө ыллыыр этэ, олох наһаа үчүгэй ыллыыр этэ. Кэнники ити куоракка концертергэ көрөр этим. Коля таҕыстар эрэ ытыс тыаһа хабылла түһэр этэ. Или особенно Аркадий Алексеев ырыатын ыллаатаҕына. Оччоҕо миникистэн сэрэнэн, сүрэхпин хардатын аһыаҕын, бэйэҕэр эппэкикэ сэрэнэн, эйигин түүнүм илдьэн. Петр Алексеевич Иванов тем була биһи булатык кыдьаҕас учууталлаахпыт. Кини була биһин хыл үллээбитэ. Кини биһин хыл Тааттатааҕы музыкальнай школага баян учуутал үллээбитэ. Онно мин киниттэн биирдэ ыйыппытым ээ. Самый способный ученик була бу хылларга ким этэй дии. Кини Туласынов Коля диэбитэ. Ньургуһун аты буолан нуоҕайа тиллэхпин таптаҥ иһин көрүөҥ дуо дьарбайа сылдьаҥҥын суох кэбис тапталым ньургуһун буолума харарчы хатыаҕыҥ хаһыҥнах сарсыарда харарчы хатыаҕыҥ хаһыҥнах сарсыарда. Хас биирдии кыттааччы таһым үрдээбитин тэрийии бастыҥын уонна көрөөччү истиҥин хайгыы, сөҕө-махтайа бэлиэтээтэ. Маннык конкурс өтөрүнэн бу Саха сиригэр буола илик этэ. Тоҕо диэтэххэ, манна ити адьас били аан дойдута конкурстар лауреаттар бааллар. Элбэхтэр хастар даҕаны. Особенный такой конкурс. Во-первых, здесь, ну, очень много номинаций, категорий представлено. Во-первых, и наряду с самодеятельными, да, вот исполнителями профессионально. Это же очень здорово, когда объединяться, что вот у друг друга вот эта подпитка. Вот, и, ну, можно было, да, провести там конкурс отдельно, профессионально, отдельно. Это же интересно, это же всем интересно. И главное же, Ее Величество музыка. Вот, и видно, что и зрители на таком подъеме вдохновенные, и сами исполнители стараются, и душу вкладывают, и сердце вкладывают. Это здорово. Любитель оонньооччуларга Гран-прины Бүлүүттэн Иван Туласынов ылла. Онтон идэтийбит музыканнарга Владимир Боярскай уһуйуллааччыта, Киргизияттан анаан үөрэнэ кэлбит, айылҕа маанылаабыт оҕото Мухаммед Артыкбаев уһулуччу бастыҥынан буолла. Кини аан бастаан 15 сааһыгар оонньоон, онно кутун туттаран, күн бүгүн Арктическай институт устудьуона. Передает вот кыргызскую эстетику, можно так сказать, и моментами передает вот дух кыргызский. Вот. Ытыс хабыллар тыаһа уҕараабакка барбыт таһыччы бастыҥ күрэхтэһии тэрийиитинэн, кыттааччыларынан, кими да матарбат маанылыыр бэлэҕинэн бу курдук өйгө-сүрэххэ хаалардыы тэрилиннэ. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.